Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav los qhia lej hmo no rau nej. Lej Nplog na, lej Nplog no mas tawm hnub ວັນຈັນ, hnub ວັນພຸດ thiab hnub ວັນສຸກ na. Mas cov lej no mas lawv hu ua ຫວຍລາວພັດທະນາ los sis yog ຫວຍພັດທະນາລາວ na. Ces yog li no kuv los qhia rau nej, ces hmo no lej yuav tawm na, yuav tawm hmo ວັນທີ 26 lub 3 hlis ntuj, xyoo 2025 no na. Ces yog li no, lej yuav tawm hmo no yog yuav tawm 3 na, 3 li no na. Ces 63 yog tus lej liab os, hmo no yuav tawm lej liab os na. Nim no hmo no tawm 63 no na, qhia li ntawd rau nej. Ces nej pab ກົດໄລ ກົດແຊ os, yog hmo no nej raug na na. Ces tshuav cov khub xam hoo ces kuv qhia rov qab rau tom daim uas tas taj las tom qab na, qhia li ntawd rau nej. Ua tsaug nej cov hluas sawv daws, cov uas nyiam nyiam yuav lej ces cia li los caum kuv qhia kom ntau li ntau tau, ກົດໄລ ກົດແຊ mus kom ntau li ntau tau, yuav pab rau nej sawv daws txhua tus yuav tau yuav lej txhua txhua hnub mus li kuv hais ntawd na. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນເນາະ. ໃນແລງມື້ນີ້ ກົງກັບວັນທີ 26 ເດືອນ 3 2025 ຂ້າພະເຈົ້າໃນນາມຜູ້ຕາງໜ້າອາຈານທີ່ຈະມາບອກເລກໃນມື້ນີ້ແລງນີ້ ເລກຈະອອກເລກ 3 ຕົວດຽວ ຫຼືວ່າ 63 ວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ເລກ 63 ນີ້ມັນຈະອອກແນ່ນອນ. ສ່ວນອັນນະ ໂຕສຳຮອງຫັ້ນ ຂ້າພະເຈົ້າຈະມາຈັດຢູ່ຕາຕະລາງ ອັນນະ ຢູ່ໃນຄລີນິກຕໍ່ໄປຫັ້ນ ແລ້ວຄ່ອຍດູຄ່ອຍເບິ່ງໄປ ແລ້ວຄ່ອຍໝູນໄປ. ຂໍໃຫ້ຊ່ວຍຍົກໂປ້ ກົດໄລ ກົດແຊ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າ ໃນທຸກໆງວດທີ່ຈະມາແນະນຳໃຫ້ພວກເຈົ້າຖືຫວຍ ຖືເລກ ໃຫ້ມີໂຊກມີລາບຕໍ່ໆໄປ. ໃນແລງມື້ນີ້ນະ ຊື້ 63 ໂຕດຽວເດີ. ແລ້ວສ່ວນຫັ້ນ ຂ້າພະເຈົ້າກໍບອກຢູ່ໃນຫັ້ນແຫຼະ. ຂໍຂອບໃຈ.